Ready. Lasi manghu nangnelo, neli sitame Congress klembom pen neli, pini arni an, penang ajak keding neli Congress akam klemlo. Sitame Congress aphan ning achethe kavedet pen pini ilitum a-EM sir, Tisso sir kejapon, keme kechok, pu alam non het jong sitame, neliphan jong sitame, akehai atum thanlo, hala thanthedet sitame, nelitum sitame chini pen, neli sitame chinidam pen, thekdam pen, alangli kedam akengkam, alangli kachejor akengkam, alangli rat aphan kepangri the, laso theklong pensi neli ta Congress asong pen che-osi, neli pini nanglitum BJP keklem kedam asai angdeng along, nangtum akengkam along, neli sitame thek-an abang ke nang bor-idunpo, nang semdunpo pusi neli nanglitum athengno pini nang arjap-iklo. Lasi nangtum manghu-i nangne, Congress ke ave-ikdetlo pudet pudet ta chok Singhason along abang ke. Athe nelitum keklem kedam kepathupi neli ke penang an abarimlo. Nelitum si kejapon asonlo, thekthedet sitame, nelitum penang klemdam pen, nelitum ning kachethe pini arni an kavedet pen, nelitum non aphong, kedamtang tarik 18 arni nelitum Mondol Congress a-team atum office bearer putangte keklem kedam kepathupi atumlo, nelitum bang kechok arat nelitum CM sir aphan chetongdamsi nelitum CM sir alongsi surrender pabisarlo, ba dak itum chiki chingvai pen. Bangso apor ahut itum kopai keme pen non itum Tisso sir sitame dolo, lapen constituency kacheja abangphu abangphi atum sitame nangchetongdunlo, itum aphan nangdengpon pemelo, ning aklong pen choro ponlo, lasi kevang irang apor ahut sitame, nangtum BJP keklem kedam kopi ma ilitum nangpinkhat pon nangke, neli itum sitame nang-arjudun longlo putangte nelitum ta nangkeklemji aphansi nelitum ta kengkam nangsi-oi-dunlo, lasi nangtum nelitum kechokche kele nelitum sitame nangdiya ponpo pusi ning thelo, lapen APHLC alam nangchethan nang pusitame, APHLC ke itum manghu nangne, latum ke regional party pu atum ke latum nangkur ave, thelong ave. Lasi ilitum Singhason angkang chot lapu kali, Karbi Anglong angkang along sitame latum theklong tahai. Rally along ke osomar bupa chongkung along ke ilitum jumpen tali ave. Lasi develop nangji putangte BJP alongsi ilitum atok kaveta atok ano arong arat atum sitame itum kengkam si-or nangji pusi neli nangtum aphan chongri tekangsi neli lamthe tongkong. Nelitum CEM, chairman lapen EM chebakdet pen aphi ke kechengsi abang ke Mohen Nija along open stage lapen Borjan Timung along lason hong phala lapen ako Biniram Taro Sorkari Gaonbura ahem lapen ako Longnit along Bhupen Bura Teron arong Bhupen Teron ahem lapen detlo pulo tangte ako ladak kali, Angbong Teron along Teron ahem sitame Gaonbura ahem dak anun jok sompon-etlo lapen ako pini lethot sitame ladak Longlongphar along sitame dolong halalo lapen Arlong Phuri along sitame laso hong phala abang anun jok sompon-iklo lapen lason hong phala lapen ke, oh, ako Singnar arong, sare Singnar arong sitame haladak ta anun jok ipon-ik-etlo lapen labangso hong phala abang ke lake la chiklo jonni la jonthom angbongsi patangpon. Lapen ke ladak dolong abang ke lake kikim asabo apor nangchetji apot Longlongphar arong labangso abang ke lake ningkan isi angbongsi lake tangpon-ikdet. Lapen ke non ladak BJP pen haidet pen aphi kadokave ta sorkar akimilo. Lasi sorkar akimi pen kadokave kehai bang 26 lapen ke department kedo-an a-officer, a-executive, chief engineer, additional chief engineer, secretary atum aphan kadokave hang-etsi keparai ponlo, non sorkar kimilo apot, a-party ke puthak thak sitame akimi sorkar lo apot kedo-an ason amo sitame sok akimi saide nangpo pu alam. Lasi School Managing Committee pu sitame nanglitum dak asorkari gaonbura, gaonbura lapen ke ladak a-committee atum pen chingvainoi. Managing Committee abang ke lasi padole thot nangma, ma lar pon thuji ma pu sitame. Lapen along tin along ICDS la puya. Anganwadi center along kedo-an ta a-committee ta akimi saide nangpo. A-committee ta akimi saide nangpo. Lasi la Anganwadi center along sitame hala management committee do, lata akimi saide nangpo. Lata nanglitum kadokave chingvainoi. Lapen abang ke lason thaksaksi PMAY ahem kekim sitame chiklo arni angbong si patang-et nangpo. Lapen ke FP shop, FP shop aphanlo ilitum ke rong asor kadokave kenangsot abang ke. Lapen FP shop sitame FP shop a-dealer atum jongsi rong asor aphan klempi pameka ke, dampi pameka ke. Lapen ke BJP a-party along jongsi latum sitame keklem kedam along nangklemdun jai jelo pule la FP shop pu sitame kelarpon nangji pulo tangte ladak gaonbura, sorkari gaonbura lapen ladak committee atum abang lo dampe lelo tangte loge loge si larpon phit pulo. Ke pina lapen ke ako non nanglitum ako ningkan pho abang jakong nangpithulo, labangso ajakong pen ansose si ilitum kimpon longji pusi ning chethe ponthiplo. Athe aphrang abang ke MAC Development Fund abang ke lakh thomkep vet. Ta non abang ke ilitum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang mathaponlo. Isi a-constituency kepachingthurji, isi a-constituency BJP asorkar amo kadokave chepadoji pulo tangte lakh thomkep vet kechokchedetji pusi non abang ke Singhason arat aphan nangkanghon parpik ajoine ako EM arpu ako nangchekponthulo. Lasi keklem kedam along an sitame kesung keboi avedetji aphan kaike mata nanglitum aphan chiningrilo, neliphan Arnam along ahirjume nanghangpi-ikvertu. Lasi kachinghon ko pini vangrapet Diphu pen Karbi Anglong Autonomous Council labangso secretary ake